I z najkrajšia z hviezd čistá ľalia. O tebe vzdychá veľký národ tvoj, modlitba tichá zmierni nepokoj. Prituľ nás zo svojho lona, k tebe vynieme sa s dôverou. A keď telo naše skoná, poslednou buď oporou. K nám sa obráť, o Matka láskavá, znie naša pieseň, naša oslava. U Syna svojho za nás oroduj, našu drahú vlast, Matka ochraňuj. K nám sa obráť, o Matka láskavá, znie naša pieseň, naša oslava. U Syna svojho za nás oroduj, našu drahú vlast, Matka ochraňuj. Matronka naša, Matka jediná, k tebe srdc náša, prosba úprimná. Všetci sme tvoji, vieru našu stráž, v duchovnom boji pomoc preukáž. Národ tvoj ťa o to prosí, ty si Matka dobrá, láskavá, čo si dietky v srdci nosí, pred zlobou ich zastáva. K nám sa obráť, o Matka láskavá, znie naša pieseň, naša oslava. U Syna svojho za nás oroduj, našu drahú vlast, Matka ochraňuj. K nám sa obráť, o Matka láskavá, znie naša pieseň, naša oslava. U Syna svojho za nás oroduj, našu drahú vlast, Matka ochraňuj.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Pochválený buď Ježiš Kristus. Sok szeretettel köszöntök a mai napon itt Szentkúton minden szlovák és magyar zarándokot. Veľkou láskou vítam dnes tu na Szentkúte všetkých pútnikov slovenských aj maďarských. Nagyon köszönöm, hogy eljöttek, és köszönöm különösen az atyáknak, hogy eljöttek a csoportokkal, vagy azok nélkül. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a zvlášť ďakujem dôstojným pánom, že prišli aj so svojimi skupinami, alebo aj samostatne. Köszönöm szépen Rákai Gabriel püspöki helynök atyának, hogy megszervezte ezt a zarándoklatot. Ťažko sa prekladá. Tomu, kto zorganizoval túto púť. És különös szeretettel köszöntöm püspök atyát, So zvlášť veľkou láskou vítam medzi nami Stanislav Stolárik rozsnyói püspököt, aki elvállalta, hogy eljön ide, és most ezt a szentmisét bemutatja, Isten hozta. Ktorý prijal naše pozvanie. Ďakujem mu, že medzi nás prišiel a bude celebrovať svätú omšu. Pán Boh vás priviedol. Köszönjük szépen. Ďakujeme veľmi pekne Pátrovi Lorantovi za pozvanie, za privítanie a takisto vám všetkým, ktorí ste sem merali cestu, bratia kňazi, diakoni, zasvetení a všetci pútnici z rôznych častí Slovenska, možno aj tu z časti maďarskej. Nech Pán vytvorí naše spoločenstvo v sile modlitby, pretože to nepozná hranice, to opravdivo zjednocuje nás všetkých. Hoci je táto púť celoslovenského charakteru, predsa je 16. v mesiaci a to je deň modlitieb za rožňavskú diecézu. Preto aj rád ponúkam tento úmysel spoločnej modlitby za rožňavskú diecézu, na stanovený úmysel, teda za všetkých pokrstených, pobirmovaných i hľadajúcich Boha, i za mňa ako diecézneho biskupa. Nech Pán milostivo sliadne na príhor Panny Márie 7 bolestnej patronky Slovenska na nás všetkých. Uznajme svoje hriechy a oľutujme ich. Vyznávam všemohúcemu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu náš. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane Ježišu, Tvoja matka Mária bola nepoškvrnená nad nami hriešnými. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Tvoja matka ťa s láskou prijala, sprevádzala ťa na životnej ceste a verne stála pod krížom, keď si za nás umieral. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Svoju matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a orodovníčkou. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach.
na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým, sláva Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si dal pre bolestnej Matke Márii silu, aby stála pri Tvojom ukrižovanom synovi a spolu s ním trpela. Daj prosíme, aby sme aj my ochotne niesli svoj každodenný kríž v spojení s Kristom a tak dosiahli účasť na jeho zmrtvých vstaní. Lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď ta prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Počuli sme Božie slovo. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Velebí moja duša Pána, a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice, hľa od tejto
chvíle, blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás spočíva. Len nech nik z vás netrpí ako vrah alebo zlodej, alebo zločinec, alebo sliedič. Kto však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha týmto menom. Počuli sme Božie slovo. Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo, hovorí Pán. A môj Otec ho bude milovať a prídeme k nemu. Aleluja, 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 aleluja.
Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Naď pinteken Jézus keresztjemellet ott állt anyja, valamint anyjának nővére Mária, aki Kleofás felesége volt, és Mária Magdolna. Amikor Jézus látta, hogy ott áll anyja és a tanítvány, akit szeretett, így szólt az anyjához. Asszony, íme a te fiad. Azután a tanítványhoz szólt, íme a te anyád. Attól az órától fogva házába fogadta őt a tanítvány. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Alleluja, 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 Drahí bratia, kňazi, diakoni, reholné sestry, zasvetené osoby, milovaní pútnici, milé deti, milá mládež. Kedves paptestvéreim, kedves szerpapok, szerzetes nővérek, szeretett zarándokok, gyermekek. Milý páter Laurent a celá františkánska komunita, po tieto dni a zvlášť včera sme mohli prežívať krásnu slávnosť sedembolestnej patronky Slovenska, ktorá nás prevádza už veľmi dlhý čas na našej životnej púti. Ezekben a napokban nagyon sok helyütt megünnepeltük a hétfájdalmas szűzanyát, Szlovákia fő védőszentjét, aki már évek, sőt évtizedek, sőt évszázadok során szeretettel kíséri történelmünket. Tieto dni sme mohli 14. a 15. septembra v tomto roku 2023 prežiť aj krásne dni so štátnym sekretárom Svätej stolice kardinálom Pietrom Parolínom, a to v Bratislave a v Šaštíne. Ezekben a napokban ünnepelhettünk együtt a Vatikán állam képviselőjével, Pietro Parolinivel, Pozsonyban és Sasvárot egyaránt. Včera bol ešte v Košiciach a dnes v Klokočove na Zemplíne pri Panne Márii, ktorá je patronkou Zemplína. Tegnap még Kassán volt, aztán ma pedig Zemplén megye egyik fő kegyhelyén, Szűz Mária kegyhelyén, Klokocsovban. Pri svätej omši 14. v Bratislave spomenul, keďže bolo 20. výročie blahorečenia blahoslaveného biskupa Vasila Hopka a blahoslavenej Zdenky Šelingovej, spomenul práve ich bolesť zjednotenú s bolesťou
bolestnej Panny Márie. Pozsonyban megemlítette vértanúinkat, Vasil Hopko püspök urat és Zdenka Selingovát, akiknek a kínszenvedése egyesült az Úr Jézuséval és a fájdalmas szűzanya szenvedésével. Keď spomenul blahoslaveného Vasila Hopka, spomenul som si na návštevu severných Čiech pred nejakým časom, a to práve na mieste, kde blahoslavený biskup Vasil Hopko bol väznený. Amikor boldog Vasil Hopko püspök urat említette, eszembe jutott az a hely, amit nemrégen meglátogattam Csehországban, ahol a püspök úr raboskodott. Prišiel som na toto miesto v čase, keď sa tam konala púť. Akkor jártam ott, amikor zarándoklatra került sor azon a helyen. Ale to bola púť v tom takom českom chápaní, všade kolotoče, stánky, rôzne vône. A na budove, kde bol väznený biskup Vasil Hopko a toľko ďalších kňazov a reholných sestier, bola len taká nepatrná tabuľka, pripomínajúca toto väznenie, ale v tom čase zakrytá práve týmito stánkami a tým hurhajom, ktorý akože mal byť púťou na tomto mieste. A zarándoklat egy kicsikét viselte, vagy nagyon is viselte magán a cseh jellemet, ami uralkodik ma ott Csehországban. Azon a épületen, ahol boldog Hopko Vasil püspök urat fogjul tartották, vagy fogságban tartották, és sok más papot is, csak egy jelentéktelen kis tábla hirdette, hogy milyen épületről van szó. A lényeg azonban a ringispireken, különböző építményeken, különböző sátorokon volt, ahol mindenféle nyalámságokat, más ajándékokat árultak. Teda bolo tam naozaj veľa tých hodujúcich, zabávajúcich sa a nikoho nezaujímalo v tej chvíli a na tomto mieste, aké utrpenie prežili tam väznení kňazi, reholné sestry a kto vie, koľký ďalší v tejto budove, v týchto budovách. Az emberek szórakoztak, derültek, zömét valószínűleg végképp nem érdekelte valamilyen boldog Vasil Hopko és más nővérek, papok, akik sokszor nagyon nagy kínokat is szenvedtek el, amikor itt fogságban voltak. Je to akoby taká chvíľa, ktorú prežívame v dnešnom čase, keď na tie bolesti a na tých všetkých mučeníkov, kňazov, reholné sestry, verných veriacich sa už málo pamätá, alebo nikto nepamätá, len sa vyťahujú tie zlé veci, ktoré sa udiali cez ľudí vo Svätej Cirkvi. Mindez az a hangulatot Csehországban, mint ha tükrözne a modern kor hangulatát, ami jellemző a modern korra, hogy a vértanúkra, mindazokra, akik az egyházban szenvedtek Krisztusért és az igazságért, valahogy elfeledkezünk, de ha valamilyen hibákról van szó, amit az egyház képviselői elkövettek, azokra tudunk emlékezni. Pri spomienke blahoslavenej Zdenky Šelingovej mi prišiel Naum farský kostol v Rímavskej Sobote, kde je stála spomienka na túto našu blahoslavenú, keďže práve v Rímavskej Sobote bolo tiež jedno z tých väzení, ktorom musela tráviť svoje ťažké chvíle. Amikor boldog Zdenka Selingováról esett szó, akkor eszembe jutott Rimaszombat, ami egy házmegyénkben, ahol őrzik az ő emlékét és erekéjét, hiszen ebben a városban is, az itt lévő börtönben egy ideig raboskodott. Koľkí suroví väznitelia sa sadisticky vršili na tejto bezbrannej žene reholnici, ponižovali jej dôstojnosť a ubližovali priam nepredstaviteľným neľudským spôsobom.
Mennyi börtönőr szadisztikus módon, drasztikusan kiélte magát ezen a nagyon törékeny nővéren, és élvezték, hogy minél nagyobb kínokat tudnak okozni neki, szellemit vagy testi kínokat egyaránt. Ako spomenul kardinál Parolin, obaja títo blahoslavení vedome a v slobode prijali kríž vyznania viery a tak ako Panna Mária sedembolestná patronka Slovenska spolutrpela s umučeným Ježišom Kristom, tak aj títo blahoslavení prijali túto cestu utrpenia spolu s Pannou Máriou, s Ježišom a za náš národ. Parolin bíboros felemlítette, hogy mind a két vértanú, boldog Vasil Hopko és boldog Zdenka Selingova is, önként szabadalhatásból vállalták a szenvedést Krisztusért, és így valójában példaképük volt a szűzanya, aki Krisztussal együtt szenvedett földi élete során. Koľko takých krvavých svedectiev by sme mohli uviesť aj odtiaľto, z Maďarska a z iných častí trocha väčšieho regiónu, v ktorom sa môžeme teraz pohybovať, hoď len vezmeme V4. Mennyi hasonló véres esemény, történetet említhetnénk föl akár Magyarország területéről, akár a V4-es országok területéről. Lebo podľa príkladu sedembolestnej Panny Márie, ktorú prenikol meč bolesti, a tento meč prijala, ten prenikol hlboko do jej srdca, ale napriek tomu všetkému bola vždy v Ježišovej blízkosti, neutiekla a stála aj pod krížom jeho umučenia. A szűzanya mennyi fájdalmat elviselt az Úr Jézus mellett, és nagyon mélyen belehatolt az ő lelkébe, szívébe a fájdalmak tőre. A znova len môžeme povedať, koľkí ďalší nasledovali jej príklad vernosti a zotrvania s Ježišom Kristom v ťažkých chvíľach svojich životných skúšok. És megint csak rámutathatunk arra, hogy mennyien mások is az ő példája szerint türelmesen vették a kereszteket és a szenvedéseket, melyek kijutottak nekik életük során, és így követték a szűzanyát az ő hűségében Jézus iránt. Drahí bratia a sestry, každá doba má svoje skúšky. Blahoslavený Vasil Hopko a blahoslavená Zdenka vydali svedectvo vernosti po nástupe komunistického režimu v bývalom Československu. Minden időnek megvan a maga megpróbáltatásai. Vasil Hopko és Zdenka Selingova éppen a kommunista időszakban vállalták önként, önszántukból a szenvedést Krisztusért. Minulú nedeľu, 10. septembra, teraz 2023, sa vo vzdialenosti asi 130 kilometrov od nášho severovýchodného mesta Svidník v poľskej obci Markova udialo zvláštne blahorečenie. Blahorečenie 9 mučeníkov alebo mučeníkov 9-člennej rodiny z nacistického obdobia. 10-én most, a múlt vasárnap, boldog avatásra került sor nem messze a szlovák határoktól, egy lengyel városban, ahol egy 9 tagú családot fogadott az egyháza szentek sorában, akik a fasizmus ideje alatt vértanúságot szenvedtek. Takto bola prvýkrát v dejinách cirkvi blahorečená celá rodina. Rodičia Jozef a Viktória so 6 deťmi a s nenarodeným bábätkom, a táto celá rodina, 9 členov rodiny, boli vyhlásení za blahoslavení. Így először az egyház történelmében egy egész család lett egyszerre a boldogok sorába, vagy a szentek sorába fölvéve,
Viktória és József, mind a szülők, a gyermekek, ráadásul egy még meg nem született gyermek édesanyja szíve alatt. Dedina, v ktorej žili, patrila medzi najväčšie v Poľsku, mala 4400 obyvateľov, pričom v nej žilo aj 120 Židov. 4400 lakosú az a falu, ahol ez a család abban az időben élt, egyik legnagyobb falu volt Lengyelországban, és körülbelül 140 zsidó is élt ott. Najskôr azda by bolo dobre povedať, kto boli títo manželia Jozef a Viktória. Rá szeretnék mutatni arra, ki volt József és Viktória. Jozef Ulma sa narodil v roku 1900, mal záľubu vo fotografovaní, založil prvú škôlku ovocných stromov, bol oboznámený alebo mal knihy o elektrotechnike, fotografovaní, o využití vetra, aj publikácie o obyvateľoch Austrálie. Ulm József 1900-ban született, nagyon szeretett fényképezni, úgy szintén foglalkozott gyümölcsfákkal, az elektromossággal, több találmány is fűződik az ő nevéhez. Dokonca skonštruoval veternú elektráreň na dvore, vďaka čomu ako prvý v dedine mali elektrinu a nepalili olejové lampy. Ő volt az első, aki udvarán létrehozott egy szélerőművet, villanyerőművet, és így először, és ők voltak az elsők, akik a faluban használhatták a elektromosságot. Vyrobil si aj prístroj na viazanie kníh a zostrojil si sám aj fotoaparát. Ő egyedül létrehozott fényképezőgépet is gyártott magának, és könyvkötőgépet. Manželka Viktória bola o 12 rokov mladšia, samozrejme, že viac sa venovala rodine. Predtým, keď mala 6 rokov, jej zomrela mama. Rok pred sobášom jej zomrel otec. Ale ani to ju nepoložilo a hrala aj vo vidieckom divadle, chodila aj na kurzy, ktoré organizovala nedaleká univerzita. Viktória 12 évvel fiatalabb volt férjénél, már árvaként lépett a házasságba, elsősorban a családnak szentelte életét, de ugyanakkor a helybéli életbe is nagyon tevékenyen belekapcsolódott. Možno naozaj je vhodné, alebo bolo vhodné predstaviť týchto dvoch ľudí ako ľudí, ktorí sú normálni, ktorí sú šikovní, ktorí majú svoje denné starosti, problémy, aj čo sa týka zabezpečenia početnej rodiny. Azért említettem meg egy kicsikét élettörténetüket, hogy rámutassak, hogy ezek teljesen normális emberek voltak, hétköznapi emberek, akik nagyon ügyesek voltak vágyaik, voltak szükségleteik. Keď potom Nemecko rozpútalo vojnu a začalo okupovať aj Poľsko a v roku 1941 padlo rozhodnutie o konečnom riešení židovskej otázky a bol zakázaný aj pobyt život v obci Markova. Prenasledovaní Židia požiadali o pomoc práve rodinu Ulmovú. Amiután aztán 1941-ben a náci Németország letámadta Lengyelországot, és meglettek hozva nagyon erőszakos törvények, előírások a zsidók ellen, kellett, hogy a zsidó lakosság is ezt a bizonyos lengyel falut elhagyja. Ekkor a zsidók segítségért fordultak éppen az Ulm családhoz is. Ako vieme, dialo sa tak na všetkých územiach, ktoré okupovali Nemci. Mindez természetesen mindazon területen megismétlődött, és hasonló volt a helyzet, amit a németek megszálltak. Keď Židia prichádzali so žiadosťou o pomoc, Jozef Ulm pomáhal budovať za dedinou pre týchto Židov zemlianky
aby tam mohli bývať, ale čoskoro samozrejme nebolo to veľmi vhodné, pretože žandári ich tam našli a potom trestali. Ulm József, miután fölkérték őt a zsidók, hogy segítsen nekik, a falun kívül kis földbeásott házakat vagy épületeket, létesítményeket hozott létre, hogy ott lakhassanak a zsidók, ami aztán rögtön szemet szúrt a náciknak. A tak sa rozhodol aj so svojou manželkou, 6 deťmi, teda už 8-členná rodina, bábätko ďalšie na ceste, že príjmu týchto Židov do svojho príbytku, ktorí tvorili 2 izby, a tak prijali ďalších 8 členov židovskej komunity. Amikor erre sor került, hogy már a nácik nagyon felfigyeltek a dologra, akkor az Ulm család, tehát férj, feleség, 6 gyermek, és a édesanyja szíve alatt a 7. gyermek úgy döntöttek, hogy azokat a zsidókat befogadják saját házukba, amely 2 szobából állott, és így még vállaltak következő 8 embert fedél alá 8 zsidót. Samozrejme, že aj keď boli ukrývaní rôznym spôsobom, neuniklo pozornosti v obci to, že odrazu Ulmovci, zvlášť manželka Viktória, nakupuje oveľa viac potravín v miestnom obchode, ako by bolo potrebné pre ich samotnú, aj keď 8-člennú rodinu. A községben rögtön föltűnt egyeseknek, hogy az Ulm család, főképp Viktória nagyobb bevásárlásokat végez most, mint azelőtt. A samozrejme našiel sa zradca, ktorý ich prezradil žandárom, a tak v noci z 23. na 24. marca 1944 prišli do obce asi 10 nemeckí žandári, vtrhli do ich domu, najprv zastrelili v spánku 3 Židov a potom vystrielali aj ostatných. Természetesen Akat áruló feljelentette őket a rendőröknek, aztán ez a jelentés ment tovább. Március 23-áról 24-ére 1943-ban a faluba betörtek éjszaka a németek, rögtön az Ulm család házába. Elsőként 3 zsidót rögtön lelőtték, 3 zsidót lelőttek, és aztán elővették a többieket. Jozefa a jeho manželku Viktóriu, ktorá bola už vo vysokom štádiu tehotenstva, vyviedli pred dom a po krátkej porade ich zastrelili, ako aj všetky ich deti, a údajne Viktória v tom šoku, ktorý prežívala, v tom strese, začala rodiť, a tak žandári vlastne zastrelili ženu, ktorá rodila. Józsefet és Viktóriát kivonszolták az udvarra és agyonlőtték. A nagy stresszben valószínűleg, vagy úgy tudjuk, hogy Viktóriánál elkezdődött a szülés, és így valójában a rendőrök agyonlőttek egy szülő édesanyját. Vlastne v tejto akcii žandári zabili 17 ľudí, potom začali rabovať farmu a majetok zavraždených, donútili dedinčanov, aby vykopali 2 jamy, do jednej nahádzali telá zavraždených Židov a do druhej rodinu Ulmových. A németek és a náci katonák 17 embert lőttek agyon ebben a faluban, majd elkezdték a fosztogatást, és az embereket arra kényszerítették, hogy 2 lyukat ássanak ki a földbe, gödröt, amelybe az egyikbe a zsidókat dobáltak, a zsidók holttesteit, a másikban a többiekét. Jedna zo žien si spomínala na strašný nárek detí, keď žandári zastrelili ich rodičov. Ich krik bol po každom výstrele slabší a slabší, až nastalo ticho, keď zastrelili aj posledné dieťa.
Najstaršie z týchto detí malo 8 rokov, najmladšie rok a pol. A prečo zabili tieto deti? Žandári odpovedali preto, aby dedina s nimi nemala starosti. A rendőrök aztán sorra kezdték lőni az embereket. Egy asszony visszaemlékezett arra, hogy milyen gyermeksírást lehetett, milyen erős gyermeksírást hallani, ami fokozatosan gyengült, még végül teljesen elhallgatott. És amikor megkérdezték a rendőröket, a katonákat, hogy miért lőték agyon a gyerekeket, az volt a válasz, hogy ne legyen a falunak gondja rájuk. Samozrejme, že môžu sa niektorí pýtať, prečo, alebo ako je to možné, že bolo blahorečené aj to dieťatko, ktoré ešte nebolo na svete, alebo v tom čase prichádzalo na svet. Valaki megkérdezhetne, hogy miért volt boldoggá avatva, tehát a szentek sorába felfogadva az apró kis gyermek is, amelyik még meg sem született, vagy éppen folyamatban volt a világra jötte. Môžeme ponúkať nejaké komplikovanejšie odpovede, ale môžeme to povedať jednoducho. Aj deti, ktoré boli zabité v Betleheme v čase Ježišovho narodenia, tak tiež neboli pokrstené, nedostali kresťanskú výchovu a tiež ich dnes poznáme ako sväté neviniatka. A pritom to dieťatko, ktoré sa rodilo v rodine Ulmovcov, samozrejme, že tam bol jednoznačný úmysel ho pokrstiť a vychovať v katolíckej viere. Sokat spekulálhatnánk ezzel, hogy választ adjunk erre a kérdésre, de az egészet összefoglalhatjuk rámutatva a apró szentekre, akikről megemlékezünk karácsonytáján, hiszen ott is azok a gyermekek ártatlanul haltak meg az igazságért, az Istenért, és ebben az esetben is a kis gyermek Viktória szíve alatt, vagy éppen születendő, biztos a szülőkben megvolt a szándék, hogy majd megkeresztelik őt. Teraz spomenuli sme príklady z komunistického obdobia, z nacistického obdobia. Ale vari dnešná doba nie je skúšaná? Említést tettünk a kommunista időkről, a náci időkről, de vajon a mai időkben nem élünk át, nem él át a világ a kereszténység nagy kihívásokat és megpróbáltatásokat? Preto spomeniem, že v uplynulých dňoch 14. a 15. septembra v tomto roku maďarská pani prezidentka Katlin Nováková zvolala do Budapešti konferenciu o rodine, najmä o demografickom vývoji, veď krajiny Európskej únie vymierajú a zamýšľali sa nad tým, ako do tohoto problému vstúpiť aj s prorodinnou pomocou a povedzme to priamo, ako nie ničiť počatý život, ale ako ho podporiť. Éppen itt szeretném felemlíteni azt a tevékenységet, amit kifejt a köztársasági elnöknő, Novák Katalin, aki a nem régen múlt napokban összehívta Budapestre azt a közösséget, amelynek a feladata és küldetése elgondolkodni a fölött, hogyan lehetne a mai világban is még jobban fölkarolni és támogatni a családokat, hiszen nagy a demográfiai kérdés egész Európában, tehát csökkenő mértéket látunk, ami az emberiséget, az emberek születések számát illeti. Milí bratia a sestry, nie je to zlé spomenúť pred našimi voľbami, keď naše liberálne strany ponúkajú vo svojich programoch veľmi veľký priestor, ako ničiť počatý život. A bohužiaľ, ich preferencie sú dosť vysoké. Aj vďaka tomu, že nachádzajú značnú podporu u tých, ktorí sa považujú za kresťanov.
Ezt a tényt erről összejövetelről Budapesten azért is nagyon érdemes felemlíteni, mert Szlovákiában választások előtt állunk, és sajnos nagyon nagy teret kapnak olyan képviselők, olyan pártok képviselői, akik éppen a család ellen vannak gondolataikkal, terveikkel, és támogatást nyer meg sajnos sokszor a keresztények körében is. Porovnajme postoje tzv. Kresťanov s postojmi svedkov viery, ktorých som dnes spomenul, ako hlboko sa znova vráža meč do srdca sedembolestnej Panny Márie v našej krajine. A to nehovorím nejakým básnickým, poetickým vyjadrením. To je pravdivé podhalenie života viery na Slovensku. Hasonlítsuk össze az egyes úgymond keresztények magatartását, életét azokkal a hősökkel, akikről említést tettem, és ez pedig nem valamilyen szónoki vagy költői frázisok, szavak, hanem sajnos rámutatás a sok kereszténynek a valódi életére államunkban. Keď to hovorím to s bolesťou, ale nie so zlobou voči niekomu. Amikor ezt mondom, fájdalommal mondom ezt, azonban nem haraggal vagy gyűlölettel valaki ellen. Hovorím to v nádeji a dôvere v Božiu pomoc, veď sme v jeho rukách a keď nám Boh dovolí, aby my sami sme presadili zlo, teda nie on presadí zlo, my sami chceme zlo a ho presadíme, raz verím práve v tej nádeji, že otvoríme oči a spoznáme, čo sme sa dopustili. Práve to môže byť naša cesta k obnove a náprave. Azért mondom ezt, vagy úgy mondom ezt, hogy közben bízok a Isten igazságába, és abba, hogy ha valamilyen rossz elé nézünk, akkor lehet, és el kell ezen gondolkodni, hogy azt a rosszat nem idézzük elő mi magunk, döntésünkkel, és ilyenkor arra kellene gondolni, hogy egyszer majd ott állunk az igazságos bíró előtt, és ez kellene, hogy sarkaljon bennünket a rossz elleni harcban és a jó melletti kiállásban. Aj v týchto ťažkých skúškach som sa veľmi potešil teraz v stredu 13. septembra, keď sme si v Rožňavskej katedrále a predtým na nádvorí biskupského úradu pripomenuli 20 rokov návštevy svätého Jána Pavla II. V Rožňave. Nagyon megörültem ezen megpróbáltatások közepette, amikor átéltük a 13-át ezen a héten, vagy a múlt héten, amikor a Rozsnyói Székesegyházban és végképp Rozsnyón megemlékeztünk a Szent Atya, második Szent János Pál pápa látogatásáról 20 évvel ezelőtt egyházmegyénkben és városunkban. A keďže viacerí ste boli prítomní, či vy bratia kňazi, diakoni alebo pútnici so svojimi deťmi, rád to spomínam práve v dnešný 16. deň mesiaci, keď sa modlíme za našu diecézu, za pokrstených, pobirmovaných, hľadajúcich Boha i za mňa ako diecézneho biskupa. Megemlékezem erről a 13-áról azért is nagy örömmel, mert sokan ott részt vettetek, és láthattunk sok családot, fiatal családokat és gyermekeket. Ebben az évben, amikor egyházmegyénkben foglalkozunk külön a két szentséggel, a keresztséggel és a bírmálkozással, és most 16-án pedig az egyházmegyéért imádkozunk, és nem utolsó sorban értem is a egyházmegye püspökéért. Tak ako bola naplnená katedrála v ten deň a ako mohutne znel spev všetkých prítomných, no poviem, že za 8 rokov som to asi nezažil.
nagyon nagy élmény volt átélni annak a tömegnek a jelenlétét a Székesegyházban is, és azt a magasztos éneket, amikor mindenki igyekezett belekapcsolódni és zengett a Székesegyháza. Azt hiszem, hogy 8 év alatt, mióta szolgálok, mint egyházmegyei püspök Rozsnyón, ezt nem éltem meg. Preto vám všetkým, ktorí ste prišli, ďakujem a ďakujem, že ste vytvorili takúto atmosféru nádeje. Ezért mindenkinek nagyon szépen köszönöm, közületek is, akik oda eljöttetek, és ezt a reményteljes hangulatot létrehoztátok. To v týchto časoch a v týchto skúškach je veľmi dôležité pre nás všetkých. Ezekben a megpróbáltatásokban, nehéz időkben ez nagyon fontos mindnyájunk számára. Ale som spomenul, poďme sa modliť napríklad deviatnik ku všetkým svätým, ako odporúča svätá Faustína vo svojom denníčku v 59. bode, teda deviatnik jednoduchých litánií všetkým svätým za našu vlast za 9 dní, alebo niektoré ďalšie modlitby. A tak aj pozývam, aby aj dnešná vaša účasť na svätej omši, vaša námaha putovania, aj procesia, ktorá bude nasledovať, to všetko vložme do svojich úmyslov, prosieb, modlitieb za našu vlast. Éppen ezért ismét kérlek benneteket, hogy imádkozzunk Szlovákiáért, imádkozzunk hazánkért. Ezekben a napokban akár azt a 9-et is elmondhatjuk, vagy mondhatjuk naponta, amit Faustina nővér naplójának 59. tételében fölemlít, 9 minden szentekhez, vagy bármelyik más imát is, csak hogy így elősegítsük országunk boldogulását ezekben a napokban és a következő fontos napokban. A zda Pán vypočuje naše prosby a milostivo zhliadne na našu krajinu. Lehet, hogy meghallgatja az Úr imáinkat, és kegyesen letekint országunkra. Drahí bratia a sestry, ako som spomenul, každá doba má svoje formy skúšok viery. Aj tá naša, keď je tak veľmi ohrozovaný život človeka a také veľké útoky sú na rodinu. Ahogy már említettem, kedves testvéreim, minden időnek megvannak a maga megpróbáltatásai, melyek érik egyes nemzeteket, népeket, országokat, mind ebben az időben a miénket is, amikor komoly fenyegetés függ, vagy veszély függ, fenyegeti veszély családjainkat, végképp lelki életünket is. Každý sme vystavení tejto skúške. A tak ako ľudia v minulosti môžeme reagovať presne tak. Buď príjmeme kríž svedectva a vernosti, alebo od kríža utečieme, ale aj s dôsledkami pre nás i pre tých, čo nastúpia po nás. Ugyanúgy válaszolhatunk ezekre a kihívásokra, mint azok előttünk is. Vagy vállaljuk a keresztet, vagy futunk a kereszt elől, gyáván, de ugyanakkor tudatosítanunk kell, hogy a következményeket is vállaljuk. O týždeň 24. septembra bude v Bratislave pochod za život, aj keď nie organizovaný celoslovenský, ale každý môže túto akciu podporiť či osobne, alebo duchovne, lebo je to zápas o nás všetkých. 24-én ismét Pozsonyban sor kerül menetre az életért. Ugyan most nem nyilvánosan lesz megszervezve, de mindenki belekapcsolódhat ebbe, akár személyesen, akár a lelki élet által, az imák által. A znova, keď my to spochybníme, lebo zapneme televízor a v televízore sa budú z toho vysmievať, tak aj my si povieme, na čo tam behajú, na čo protestujú, prečo sa angažujú za život, nech si sedia doma. Druhým v tom prípade, ktorí neprajú rodine, už ani netreba útočiť. Sami si rúcame hodnotový svet.
To je tak ako pri futbalovom zápase, kde nastúpia dve mužstvá proti sebe, ale jedno nebude útočiť na bránku súpera, len do vlastnej bránky si bude dávať góly. Tí druhí si povedia, veď nám aj netreba útočiť, aj tak vyhráme. Ismét arról van szó, hogy ha egyszerűen tudatosítjuk ezt a menetet az életét, vagy bekapcsoljuk a tévét, és fogjuk látni a fölvételeket erről, és azt is, hogy sokan hogyan gúnyolják az ott jelenlévőket, lehet, hogy valaki úgy válaszol közülünk is, hogy hát minek mentek oda, mit szaladgálnak ott ide-oda, de akkor a dolog olyan öngólt lövünk, mintha amikor két csapat focizik, az egyik igyekszik, a másik pedig csak ölbetett kézzel vár, vagy még a saját kapuját támadja. Niektorí hovoria, treba nám viesť dialóg s inak zmýšľajúcimi ľuďmi. Vannak, akik azt mondják, hogy szükség van arra, hogy dialógust vezessünk másképp gondolkodó emberekkel. Áno, treba. Akkor első olvasni egyes pártoknak a programját, hogy mivel jönnek, mit akarnak majd, hogyha véletlenül oda jutnak a döntés erejéhez, hogy mit akarnak átültetni a világban. Sokszor a programokban olyan dolgok vannak, amik egyszerűen nem egyeztethetők a keresztény szellemmel, Isten törvényeivel, Isten parancsaival, és hogyha nem baj, akkor majd ne csodálkozzunk a következményeknek. Drahí bratia a sestry, sme na púti a putovanie je takým znakom nášho putovania do večnosti, ale zároveň aj takým znakom utiahnutia sa, aby sme mali väčší čas na uvažovanie, aj keď samotná púť je často spojená s námahou, obetou, ale prosíme, nech Pán dobrotivo zhliadne na naše modlitby, putovanie, obety a vypočuje nás. Zarándoklaton veszünk részt, a zarándoklat arra van, hogy egy kicsikét eszünkbe jusson egész életünk zarándokolás az örökkévalóság felé, de ugyanakkor lehetőség arra is, hogy egy kicsikét visszavonuljunk, gondolkodjunk, imádkozzunk, és bizonyos döntéseket meghozzunk, vagy kérjük a Jóisten áldását, amikor talán felajánljuk, vagy biztos felajánljuk a zarándoklatot is, ezzel egybekötött fáradtságokat, nehézségeket, amiket vállaltunk, hogy ennek árán is, vagy ezért is legyen kegyes és tekintsen le ránk az Úr. Ako niekoľkokrát zopakoval známe slova, ktoré poznáme všetci, spomenutý pán kardinál Parolin, v dôvere ich vyslovme aj my teraz a adresujme ich našej milovanej matke. Parolin bíboros többször megismételte az ismert felszólalást, vagy jelszavat, és ezt mi is mondjuk most el nagy bizalommal égi édesanyánk előtt. Ty si mať dobrotivá, patrónka ľútostivá, oroduj vždy za náš národ u svojho syna. Te jóságos édesanyánk vagy, kegyes szószólónk, könyörögjél érettünk Szent Fiad előtt. Amen. Amen.